Pasang tiang ba ngelah. Pasang tiang ba ngelah. Pas. Sang. Sang. Pasang. Kan bisa pas. Pasang. Pasang. Ya, ya. Aku nyanan. Wéh, panas. Wéh, masa lupa aja ya? Wih, jodoh yang. Jodoh yang, jodoh yang. Eh, alergi, jangan alergi, alergi makan cangkang ini. Oh, nggak usah. Eh, masa kéto, wih. Sama ya, ya. Eh, jauh rumah deh, jalan. Di bambu ngantos kalau Iya. Salah, kawon timun di tangi. Ada ini. Salah, kawon timun di muan. Jero. Jero. Sapa sira jeroné puniki? Oh, Tandro beli jak tiang, tiang klingnya, jodoh dia. Eh, sampunang ngraos sapunika. Eh, sing tiang nénten mungkin jeroné. Sing kéné, sing kéto, Beli. Ujan jak jana-jana ruat-ruat hidupé. Nganten yuk. Ya, kuwi ya nganten. Apa nganten? Aduh. Apa kan, Ayah? Ya, koné ngosanan wong kéné. Ya, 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 minggir, minggir, minggir. Pengantin baru nih, pengantin baru. Cocok kan? Sing. Cocok. Sing. Mana bisa ngomong cocok? Alergi, alergi. Cocok. Sampunang sapunika. Jero-jero. Yén wong pawastri nénten becik sapunika. Ah, sama kucing sing, ah, makan yuk. Ayo, jadi yuk. Beli. Ayo. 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 Sampun. Duaning nini wano sapunika nénten becik pakantenannya. Becik nyansing, yang penting nganten. Sampunang, sampunang, Bu. Nganten, ayo. Saja beli ngalih ia ke kekayaan. Pamuput dia beli dini magelem-gelem dengan anak lo. Eh, jangan mengganggu lo. Né calon kurenan yang ini. Eh, sing malu, sing rapat, sing gratis, sing gratis. Oh, mana? Yo, aku bangga semua. Eh, sing ini, sapa sih wong pancen punika? Nih, orang sing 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 ini, jenawang-jenawang. Eh, calon kurenan. Eh, calon mana? Ini maro. Aduh, main takut calon kurenan. Ayo, ayo. Nganten yuk. Kecuali Nyai bani ngelut-ngelut. Yén kéné jodohné. Rumasak Nyai udah ngalih jalin. Nyai bakal ngrebutin ketahuan anak ngalih. Yén koné calon, calon. Calon kurenan yang koné nganten, nu dadi rebut. Kéngkén. Nu dadi duang. Jangan mana ini nih. Dan Nyai bakal ngrebutin. Lawan, lawan. Lawan, lawan, dong. Lawan, lawan. Sampun nika duang, lawan. Lawan, dong. Sing mirip Nyai manulakang anak muani abesik, ané bakal angon Nyai somah. Dong mai bani Nyai bakal ngrebutin. Kéngkén keneh Nyainé. Ah, lawan, lawan. Pelih bencana, toh. Mirip Nyai madan Kusuma Sari, yo. Wangé suwene madan di Kusuma Sari. Mula okan i guru duka Suladri. Né mada mudita tuah waké né ngelah peran. Madan betul bawa Nyai. Ya, walau. Né jani panggil nama, nah. Cang mau main ke kalian mudita, apa cang kurang, nah? Jangan nanya. Kalau ada nawang, dia di klinyar, deh. Saya di motor, dia di klinyar. Kok né lawan? Ayu klinyar, Nyai. Waké Kusuma Sari suba nawang, suba kelektak saja Nyai. Nyai bisa ngléak, Nyai nglarang di madan Darma Weci dini di jagat. Sakéwala waké Kusuma Sari, mula sing bakal makiré katapak ngarepin uga Nyai. Kéngkén ada Nyai. Sombong ini bunyi. Orang ini bunyi, anu, tadi apa tadi? Dah piakan, dah piakan. Gedang redang ya alam. Aduh, ada ledang kenapa alam? Sekolah dari mati Kusuma Sari. Dan Nyai bakal ngrebutin takon pakai mati. Wah, bukan tadi kata nih. Bukan tadi apa? Kéngkén lawan. Lawan. Kesaksian Nyai, kéngkén. Nah, ini jadi apa? Tiang nawang kéngkén kawisésan ia Ayu. Apa-apa kapining Ayu. Jalan-jalan, tiba. Jalan-jalan. Yén kéto atur klinyaré, jengah saja gelah, nang pirang. Dini jengah, gelah jengah, gelah jengah. Eh, jangan mana? Butuhan 2000. Upah apa butuhan? Oh, oh. Jadi kéné. Jengah apa udah? Lah, lah, nantang. Oh, udah makin. Itu gelah ngedéngang kesaktian, ngedéngang keriréan, angkat amongké di dua biar nih. Itu pengkesuan. Iki wewinan liak, pada bocor di dalam liak iki. Nah, jadi kéné. Pasti tiang pejalan gelah. Dumadak, dumadak suéca di sang Kawi, pang prasida ngalih istri. Oh, jadi rek pasraman. Benar, ngoyong di pasraman. Yes. Yes. Kan mati dia mati. Asal bahasa manusia kan hidup berarti. Belum, belum mati. Ah, jadi ada bedanya mati yang, oh, mungkin mati dia kan gedé. Ada gitu? Asal udah gedé, gua mati. Oh, asal mau ngidam mati, Ji. Ada aja ngidam, ngidam. Sing ngidam, ngidam. Gedé terus patung ya, Ji. Ah, bener patung. Mana, mana? Tawang batak dija yang ngesatiang Sastri. Jani lakar alih kendonin kemu ke umah ini. Duh, Sastri. Pesuang iban cai, pesuang iban cai né. Yén saja mula dua keririk. Lautang. Ampura titiang Ratu Kahyangan Datu. Rasa kakiat titiang mangda Ida Ratu tedun mriki ka pasraman titiang. Wénten napi, wénten asa napi ring déwék titiang, nyidayang baos mangkin. Jeg luung manis kenyemné. Mara pesu ngidang suba makenyem. Mirib suba santes, cager kapin ririh kapining kuat. Sing ada makesiab mara gelah teka mai. Punika kadi atur titiang wau, Déwi Ratu. Duaning titiang kakiat. Ngrauhin anak wicaksana mriki ka pondok titiang. Yén wantah kangkat tunas titiang, lédang tedun mangkin napi asan Iratu ngrauh titiang mangkin puniki. Héi, Ladri. Né jani melang padingehang nah. Teka waké mai sing jadulan. Mula dot waké nangkang mapisan cainé martapin. Badang akad dija. Nini édéngan. Mangkin dumun. Dados lascarya Ratu mabaos kadi sapunika, napi gumanti iwang titiang? Titiang rasa ten naon titiang iwang mantuk ring langan Cokor I Ratu. Dados wénten penantang kadi sapunika, titiang ten mamadiang indik wirosa ring déwék titiang, napi iwang titiang ring Ratu? Prajani cara nak mula, prajani cara nak kala, cara nak ngipi, ipit cai, pura-pura sing nawang. Béh, matakon, apa pelih tiang kéto? Sing ngelah kuping anggon madingeh ibu sa. Hah? Teka waké mai sing jadulan mula dot nangkang pagodan cai. Badak kadija. Duang cainé, aing cainé. Kabisan cainé di pamekas. Yén sampun punika asan Ratu ring déwék titiang, kéwala ampura, daweg titiang ten sangkaning déwék titiang. Sangkaning Ratu gumanti nantang déwék titiang. Yén rasun titiang belog ten uning kangge kauh karadén-radén titiang, yén sampun sangkaning Ratu nantang déwék titiang. Nggih. Jaga diri munyi. Jaga diri. jaga nunas sané becik malih kadi ajeng-ajengané durung larah, durung pageh, durung manis kecapan titiang, ten wénten di aéngan malih. Indayan punika tedunan. Seken-seken nantang pamudan jani. Yén kéto lanang, siagang déwék kéné. Inggih. Oyong, oyong, oyong. Ngalih prakanti, Ji. Ngalih prakanti, panglianan ajak nulungin. Jadi asa maké modél dini. Maké sing takut, maké sing tija. Aku dah ada liu. Ratu, icing singal iba. Mara waké ngasab. Ngraos kén ukudan Nyai, ngidih kén ukudan Nyai. Sida Nyai menék, menék isin pasang di kepolon ciné. Sing ngrasang kéngkén daksanan waké kén ukudan Nyai. Nah, ni batas palomoni kepisan di teka mai. Pesuang jani makejangna. Nyadia kukus lagi bakal ngarepin ukudan Nyai. Da ja mara batas seponi, ya oros waktu milih tadi. Tunggalan dasa aksara né ada di ukudan Nyai. Ada kang mengkana sungsang di ukudan Nyai. Ngudiang sahanané kawian nyanan Nyai. Dot waktu ngarepin ukudan Nyai. Perang siaga dengan Nyai. Wah, wah, wah. Oh, inggih, Ratu Hyang Durga Bhairawi. Titiang nunas ledang Ratu tedun mangkin. Somya mangkin sahanané wicaning Ratu ring Dayu Datu. Ratu Hyang sami sané wénten iriki sing jebak jagat iriki. Titiang nunas ledang tedun Ratu mangkin. Ratu Brahma Pasupati. Tedun mangkin musdaya. Saksana. Sampun napi niki, Pak? Éling-éling. Yang cening ajak makejang, jak éling-élingan nih. Tamis-tamis kantu, kadi rasa ratu. Tamis-tamis. Kejam pisan. Cening ajak makejang. Ni konén panumaya Ida Sang Hyang Titah, konén sida nitahang bapa ngungsi alas. Mayané ngungsiné madan sunia. Dan nu bapa ngraos para panidapat mapan musuh pautama Dayu Datu. Sing sida ya kabeh mlipatan mai. Ida Hyang Durga Bhairawa suba nyambut sakanane pican-pican Ida. Suéca Ida Sang Hyang Satya Satya. Dados Bapa Jayanti puniki. Sané mangkin sampun. Mapan suba entep kena bapa jani. Buka raos bapa mara, Sang Hyang Titah nitahang bapa patut ngungsi sunia. Barasang bapa, Pak. Pak, bena tindakang rasa batis bapa kal majalan kal ngungsi sunia, Pak. Dados sasampun nika. Sampunang, Guru mabaos sapunika. Sing kéto. Yén dados tunas tiang. Mangdané Guru kantun suba éling tiang ring Diolas, diolas bapa ngidih. Da cening nyebut tangsan. Da cening sebut bongket di pawatesan yasa kertin bapané. Yasa kertin bapa, biasa ring jagaté suba madan pragat. Patut bapa suba mabalik. Sampunang Guru ninggal tiang sareng Gusti Madé. Nah, jani bapa. Nah, bapa nawang to bapa ngidih ke Madé jani ngajak Kusumasari. Kéto cai masih ajak tiang. Pangidih benerné diolas buka Madé, mulih jani malipetan Madé ka pamening. Dados sapunika. Dados sapunika. Jani. Menawi Guru sampun wana. Sing ja kéto, Ning. Mapan suba panumaya Madé ngwangun gumi mameningé jani. Bapa sing ngidang makerti kén guminé ditu. Jani Madé ajak dadua makerti jani ajegang gumi pameningé. Mapan Madé pinaka patisentanan bapané bakal sida nglanjutang terakhir. Dukuh Suwandi ini ditu. Yén dados titiang, salantang tua tiang pangiring bapa dini di pasraman. Pang yang seterusnya tiang nyarengin. Bapa nawang san kedah kenyengé. Sayang jadi tresna kenyengé. Mararama ke dungku dan bapa. Kewala titahé sing dadi ban bapa ngene. Bapatut bapa udah lima jalan. Kita pengidih bapa engal-engal lah. Amonto bapa jadi kanggo ngisi surya merta. Kéwala jalan. Di suba lakar suud, ngundukang pula bali bakti, akéngkén majeng ring bapa.